kuat sehingga mengalami kemunduran mobilnya. Saat ini cuaca lagi hujan. Ini mobil Fuso bermuatan berat. Yang di sana adalah rawa. Jadi, di sana adalah Way Tulang Bawang. Di jembatan sana, di bawahnya adalah Sungai Tulang Bawang. Dimulai dari way kanan dan way kiri, terus ke arah ilir sampai di Teladas, sampai di laut. Yang sebelah kiri adalah rawa juga, yang mayoritas masyarakat pada jadi nelayan. Di sini ikannya banyak.